ndohluka ndaphisa ngayo yonke into eyayiyibhrukhwe yam. Ndagqibezela yonke yayisele into endandingaphisanga ngayo kuba yayiseyimkile ijewelary. Ndagqibezela ngebhrukhwe. Qonda uba lo mhlaba endime kuwo ithe kanti ungcwele. Ndaphuma ezibhrukhweni, ndaphuma futhi andabi naxhala, andiconsulti mntu, ndisetyenzwa ngumoya oyingcwele. Kanti sizawushiyeka nawo neBhayibhile, nguwo ozawusebenza intliziyo sesingajonganga mntwini. Suba newari uba ayifundiswanga ndawo, zange wayiva, umoya oyingcwele uzayizisa apha kuwe efowunini, uyive, uyi-understand, uyilandele. Kuthiwa consult your inner convictions, not abantu around you. Xa umoya uthetha nawe ngento especific to you, nento personal to you, uzawuyazi wena and uzawuliva ilizwi lakhe. Yabe ngu-step 7 ke lowo. Masiye ku-8.